Учебник для 8 класи, та для таких наших młodych zna, teksty, które tam są zawarte, one traktują o takich bardzo poważniejszych sprawach. Dla mnie najbliższe sercu są te teksty połączone z naszą historią, z wyborami, z drugą wojną światową, z tym, co się działo po wojnie. Do tego jest też wezweska, takie informacje pozyskane od ludzi, którzy już pamiętają, albo ich starsi i ma przekazać te informacje i jest to wezweska w swoim учебниku też. Ten учебник do 8 klasy, my nie stronów. I ktoś mnie pytał, czemu one takie chude, bo do wielu tekstów jest odsyłą w chmurze, które są ujęte na skarbnicy kasiepści, żeby też tego młodego człowieka nie przecesnąć z tym tekstem, żeby on się nie zniechęciwał. Jest wiele takich liczbów, które nawet tekstów nie mają. Tam są postacie znanych kasiebów terenczasnych, które są popularne, belne, od których możemy sobie wiele uciec, żeby one były też dla tych młodych ludzi inspiracją. To jest bardzo ważne, żeby te учебники były nowoczesne, żeby one były takie, że chce się je czytać. Jo? Myślę, że dla tych młodych ludzi to jest też bardzo atrakcyjne, ponieważ to ona uszłota łączy parła czas z teraźniejszością i z przyjdą. I ja są tak jakbym zdał na to zwiedzenie, żebym sobie jeszcze raz tego kaszybskiego odkrywca przedretował. I ja myślę sobie tak, że bardzo dziękujemy Emilii Maszke za to jej dokaz, to jest bardzo fajna rzecz. I dla zrzeszenia go, dla tych wszystkich ludzi, dla Lucyny Radziemińskiej, dla Anny Duns, dla tych wszystkich, którzy są za tym, bo to jest robota, to nie jest tak lekko. Także ja im bardzo rad i myślę, że wszyscy należnicy Kaszebsko-Pomorskiego Zrzeszenia i wszyscy Kaszebi powinni być radzi. Kończymy całą serię. Emilia Maszke, nasza stolemka, autorka, przygotowała dla nauczycieli języka kaszubskiego całą serię, czyli od klasy 4 do 8. I ten kasiepści odkrywca z nami od 2018 roku w Wanorzy, a dzisiaj kończymy pewien etap. Jest to naprawdę wielkie wydarzenie i wielkie święto dla kaszubskiej edukacji.